re rapeleng Morena Modimo wa maatla ka moka. Ke a leboga ge o nthusitše letšatšing la lehono. Ke kgopela o mphe maatla ge ke tlo bala lengwalo la lehono. E be wena o tlo tsenyago mantšu a tlabego a tšwa molomong wa ka. Jesu Kriste, amen. Ke a le dumediša ka leina la maatla la Morena wa rena Jesu Kriste wa Nazareta, amen. Seema sa beke re se hwetša mo go Baheberu chapter 13 verse 1. Sona se re lerato la go ratana le bana beno a le dule le le gona. Tloiša pele ka lengwalo la re tlo go le bala tšatšing la lehono le tšwang pukung ya Baheberu ke 13. Ka thoma ka tema ya pele go iša go ya seswai. Yona a re hweditše hlogo ya gona e re dulang le ratana ka mo bakreste ba swanego tšego go ratana ka gona. Le hlokomele go amogela baeng le etše ba bangwe ba bakilego ba amogela barongwa ba sa tsebe. Le kgopole ba ba lego kgolegong bjalo ka ge nke le golegilwe le bona. Le kgopole ba ba tlaišwago mme le diretše nkego le lena le tlaišwa nabo. Bohle le hlomphe lenyalo gomme motho a se ke a otswa goba Modimo o tla otla dingwega ka thobalo le diotswa. Le se ke la ba rata tšhelete le gona le kgotsofale ka se nago le sona. Gape Modimo o rile nka se tsoge ke le tlogetše ebile nka se tsoge ke le lahlile. Ka gona a re boleleng re holofetše re re Morena ke mothuši wa ka, nka se boife selo. Modimo wa nama yena a ka ntirang. Gopolang baetapele ba le ba lena ba pele ba le ba bego ba le botša molaetša wa Modimo. Gopolang ka moo ba ilego ba phela ka gona ba fihlela ba ehwa gomme le be le tumelo ya go swana le ya bona. Jesu Kriste o swana maabane le lehono le go ya go ile. Pale ya lentšu e felela mo. Bana bešo lengwalo la letšatši la lehono le bolela le nna le wene gore re bane le lerato go batho bohle. Re le go bakreste re swanetše go ratana, re rate le ba re hloilego, re ba dire tše di lokilego ka ge re le bakreste ba Morena wa rena e le go Jesu Kriste. Bana bešo le tseba lerato ba re motho le ge o ka ba le lerato o bolela ka maleme a go fapafapana. Fela ga o sena lerato o no swana le tshipi e llago ba moropa o dumago. Lerato le kgotlelela tšohle, lerato le dumelela tšohle, lerato le holofela tšohle, le pelo telele go tšohle, lerato ga le fele. Lentšu la bobedi le re amogelang baeng ba ileng ba amogelwa mangeloi ba sa tsebe. Re le bakreste ka Sontaga se sengwe re swanetše go amogela bao ba tsenago ka gare ga rena go tlo re rapela le rena a re ba amogeleng ka nako tšohle. Re se ka ba rata le ga motho a ka tsena a apere bjang a tla a re tsena le rena a tlo rapela le rena a re mo amogeleng. Goba motho a ka fihla ngwakong wa gago a tla go kgopela meetse goba dijo. Re le bakreste re swanetše go ba fa seo re nago le sona ka gore a re tsebe ba rometšwe ke mang. E ka ba ke mangeloi a rena ao a romeletšwego ke Modimo. Bjale lentšu le ra re a re amogeleng baeti ka nako tšohle. Ke yona go bontšha gore Modimo o na le rena ka nako tšohle. Sepedi se re moeng ka ge re tle re je ka wena. Ka morago tlo bona Modimo o tla go fa ditšhigofatšo. Lentšu le re
se ke ra rata tšhelete. Tšhelete ka gore ke sera, tšhelete e ya lweša, tšhelete e ya bolaya, tšhelete e na le boikgogomoši. Re le batho re rata tšhelete go feta Modimo. Motho ge a swere tšhelete wa lebala ka Modimo, a lebala gore kane tšhelete e o filwe ke Modimo. Modimo a ka e tšea neng le neng ga a nyaka go e tšea. Fela re mo a re bileng re mo rapela. Tšula lehono le re a le kgotsofalang ka tšeo le nago le tšona. Le se kabe la ba le magabaro le nyaka dilo tše tšohle tša lefaseng, ka gore re tloga re di šia dilo tše tša mo lefaseng. Ane Modimo o re gape o rele nka se tsoge ke le tlogetše, ebile nka se tsoge ke le lahlile. Modimo o re re dule re bolela re holofetše re re Morena ke mothuši wa ka, nka se boife selo motho wa nama yena a ka ntirang. Kriste Jesu ke wa mabane le wa lehono, mme e tla ba yena neng le neng. Lerato le tšwa go Modimo, Modimo ke lerato. Ke fetša ka gore a Modimo a le dire gabotse, a fodiše mmele ya lena, a le lebalele dibe tša lena, a le kgaogele. Amen.